Hmasan, Chanchin Ṭha hril thei dinga hun mi petu ei Pathien chunga le Manmasi tienga ei unauhai, puisakhai chunga khawm lawmthu kan hril ni sien la. Khawvel buoina le harsatna, lungngaina, ṭapna, beidongna inleng mek kara ei dit le ei nuom, ei tlang thei ni der si lo laiin, ei lungril dit zawng khawm mi pe nuomin ei Pathien chun hmangainain a mi ṭhuoi a, hi chen hi mi hang umpui a, lawm um le ropui hang ti a. Hi lai hmuna hin kei khawm Chanchin Ṭha hril dingin hun pekin ka la um nawk a, lawm um kan ti khawp el a. Ei hmaa rawngbawltu ṭha tak tak tam takhaiin Pathien thu an mi lo hril tahai kan enin, kei khawm lawm um kan ti thei khawp el a. Chu laia chun Chanchin Ṭha ngaithla thei loa, biekin hai program zalen taka siem thei loa, khawvel buoina leia ei um khawm inlang bek loin, a nuhmei ta dinga hun ṭha, Pathien thu ngai theina hun, hun lawm um tak el ei hang hmu a, ei hang dong hi ropui le lawm um ei hang ti a. Chuleiin chun rawngbawltu tam takhai inthoka Chanchin Ṭha, Pathien thutak ei ngaithlak tam takhai kha theinghil loin, vawizan chen khawmin Krista lunginsietna, hmangaina ei chunga pak tlaka suklangin hun ṭha pekin ei la um nawk hi ropui le lawm um ei hang ti leiin, ei Pathien chunga lawmthu ei hang hril tak zet ni sien la. Hi lai hin keini biekin kan umna kar a va hla leiin hung vat vat an tak ka taksa le thlarau a mi ditsaktu, inneituhai khawm lawm um kan ti khawp el a. An mi hriet fuk rak naw ding am a ni ka ti a leh, fak le dawn dam ditsakna mi hang pek pei a, khang khan hi lai hmuna hin Chanchin Ṭha hril theiin kan um hi ropui kan ti tak zet a nih. Chu chu thuhman ka la hril ni sien la, Pathien thutak vawizan ei innghatna dinga ka dit. Ei ramin ieng hiem a poimaw ta a, ei Kristien nunin ieng hiem a poimaw a, le Kristien hringnun laia kop ve ni si, ringtu Kristienhaiin ei tlaksam pakhat ni dinga kan hriet le, kei ka nun khawm ni sien, mipui nun ka en khawmin ni ding awma ka lo hmu ve. Pathien thu dit tam tak ka nei laia, hi lai Pathien thu hi vawizan tawi ti chauha kan suklang nuom ni sien la. I Pathien, Pathien ko rawh, i Pathien ko rawh ti hi. Ramin harsatna le beidongna tuoka, chuong lungngaina le beidongna lai chun mi tam tak thlamuongtu dingin Lalpa inthoka rawl hung suok tam tak a um mek a. Chuonghai popo Chanchin Ṭha hmutu le hretu ei ni zing lai hin, ei nuna dinga lo poimaw le lo ṭul ve ieng am ning a ta ti hi vawizan hin lungrilin kan ngaituo laia kan dit pakhat a na. Chuleiin chun ei hang hril sa dingin ei hang dit bawk a nih. Pathien thutak ei innghatna ding suklang ka ta, chu zoa Pathien thu ṭawngṭaina neiin, chu zoa chun ei unaunu Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko ding a nih. Pathien thutak tiemna hang nei ei tih. Jona lekhabu bung 1-na chang 6-na hin zuk tiem ka ti. Chuongchun lawng hotu chu a kuoma chun a hung a, "Aw nang a in pa, iengtizie am a na? Tho la, i Pathien ko rawh. I Pathien chun ei bohmang nawna dingin a mi ngaituo rawi maw a ta. Pathienin ei chan seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Nehemia ziek ei lang tiem sa nuom pakhat lang suklang sa ngei ei tih. Nehemia bung 1-na chang 6-na bawk khan zuk tiem sa ka tih. Israel thlahai suolna i chunga kan suolna thupha kan chawi sung hin, i na lo daw la, i mit lo meng la, i siehlaw ṭawngṭaina i kuoma a sun a zana i siehlaw Israel thlahai ka ngen pekna hi lo ngaithla pek rawh. Kei le ka pa sunghai chu kan lo suol ta si a, ti hi. A sun a zana ka hni pek, a hni pek ṭawngṭaina hi lo ngaithla pek rawh, ti a nih. Chun chang 4-na en chun, chun hieng hi a na, chuong thu chu ka hriet chun ka ṭhung chawt a, ka ṭap ta a, a ni, ieng amani zat chu lungngaiin ka um a. Chun bu ka nghei a, van Pathien hma chun ka ṭawngṭai a. Ni iemani zat chu ka lungngai a, bu ka nghei a, ka ṭawngṭai a, ti hi ei hang chang tlang ding ni sa sien la, Pathien kuoma ṭhangpuina tawi tein nei ka ta. Chu zoa chun ei unaunu Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Um zing le um ta le la um dinghai po po chunga thuneitu Lalpa kan Pathien ropui le inzaum, Pathien hring, vawisun ni chen, vawizan hun chen tu huna mi enkai a, mi ṭhangpuitu nangma zara hi lai hmuna chanchin ṭha hril dinga ditsakna peka ka um chu hun tak i mi ṭhuoi tlung a. I thutak chu Lalpa hril suok dinga chang tlang dingin ka hang tiem lang ta mek a. A thar taka malsawm nawn dingin ka ngen che a. Hi thu ngaitu le hmutuhai po po ta dinga malsawmna ni dingin Sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin chuong chu ka ngenin ka hni che a nih. Amen. Le ei unaunu Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko ni raw se. Ka khuolzinna hringnun tluong lampui hi, hringnun danin hrietthiem an tak ngei, sienkhawm i remruotna tinreng ka ngaituoin, hmangainain i mi enkawl a nih ti ka lo hriet suok ta. Thlaler ram rukin rum vung vung a hin, Lalpa nang chauin i mi ṭhuoi, ka vela um ngaiin i mi enkawl a. Thlamuongin chawi lai nau angin i ṭanga hin kan bei vawng vawng. Lalpa i hmangaina ka hriet suok ta, harsatna thlaler ram ka hraw lai hin, nisienlakhawm ram danghai Pathien ni lovin, Lalpa nang chau i nih, mi ṭhuoi hlak a, ka thla a muong a nih. Thlaler ram rukin rum vung vung a hin, Lalpa nang chauin i mi ṭhuoi, ka vela um ngaiin i mi enkawl a. Thlamuongin chawi lai nau angin Lalpa nang chau hi ka chanvo i ni si a. Lalpa nang chau hi ka ta dingin ro chan hlu i lo ni. Thlaler ram rukin rum vung vung a hin, Lalpa nang chauin i mi ṭhuoi, ka vela um ngaiin i mi enkawl a. Thlamuongin chawi lai nau angin i ṭanga hin kan bei vawng vawng. Thlaler ram fe thleng lo ringtu nun hi a tak changin fa ka tling thei si naw. Mihai ta dinga malsawmna hnar ni ding chun, thlaler ram ṭawla tui hring vadunghai zo suok ka lo ṭul si. Thlaler ram rukin rum vung vung a hin, Lalpa nang chauin i mi ṭhuoi, ka vela um ngaiin i mi enkawl a. Thlamuongin chawi lai nau angin i ṭanga hin kan bei vawng vawng. Le lawm a um. Ei unaunu Tlangmawikim, Lalpan tam takin malsawm sien la. Lalpa zara rawl mawi tak el Lalpan a pek mihai ta dinga hnemtu ni pei dingin Lalpan a tharin malsawm raw se. Lawm a um tak zet. Vawizan ei pi ei puhaiin hriet lo Pathien an ti lai khawma hmangaina le lunginsietna mi enkawltu ei Pathien chun ei hriet naw lai hun khawm chu hmangaina mi enkawlin le lunginsietna ei chunga zangaia hmangaina mi suikhawmtu ei Pathienin hun ṭha a mi hang pek a. Chanchin ṭha hril dingin ei hang inbuotsai a. Ni khat chu ka lungrila um thil pakhat lang hril hmasa lang. Ei Pathien hi hmu thei, mihriem mita hmu thei ta lo ti ngei ti. Kuta thema ei riekpui, ei zalpui, ei nuhmei, ei pasalhai anga va hmu el thei mihriema inlangin a mi cheng pek ta naw a. Chu lai chun Pathien chu a um ngei a nih ti hlak chu ei pi ei puhai inthawkin ei lo chieng hle si a. Amiruokchu ringtu Kristien mihriemhai hi a tlangpuia ei lungsukdetna le ei nuom pakhat chu mita hmu hin nasa takin a mi sukdet bik a. Chu chun a mi ṭhuoi bik bawk a nih. Chuleiin chun hmu thei lo, mihriem mita hmu thei lo Pathien nina hi ringtu nuna hin det taka nei ding hin, vawisun nia Kristien inti lai hin mihriem mita hmu thei lo Pathien nuna hin tu am det takin ringna hi chel ei ti aw ti hi ka ngaituo ni chu ti. Aw Lalpa, ei ta, ei bik chu mihriem anga hmu thei ni si lo. Chu chu lei chun ring nawtu ta dinga mak le danglam tak a lo ni el khela khan, ei nun khawmin hmu thei lo ang bikna in iemani tak chun mak ei ti ve niin ka hriet a. Chu laia chun ei ring Pathien hi Ama ei biek a, ama le ei inchenchil theina dingin nun pakhat, Lalpa le inkara inpawna dingin thil pakhat a um a. Chu chu ama le inbiek paw theina, Lalpa Pathien thil ei chunga a mi lo thaw pek pakhat a hang um ve a. Chu chu ei hmaa mi hrang tam takhai khawmin an lo zawm a. Ei hmaa mi hrang tam takhai khawm anni nun chu chu nun chun sukpuitlingin a lo um a, keihruoiin an lo um bawk a. Chu chu nun chu tulai chu ka lungril a them em em el a. Hun ka lo hmang dan pakhat hang hril hmasa lang. A bik takin vawizana ei thupui chu i Pathien ko rawh ti a nih a. Chu chu nun chu Pathien ko ding ti nun kha keiman lampui ka lo hrawna pakhat lang hril sa lang. Biek ina le maicham amanih, thingbul le lungbul hai amanih, makhat nuna, Aw Lalpa tia nasa taka ka lo khek naw nunhai po po kha hrietthiemna le iemani khan nasa takin a mi lo thlak buk ve a. Chu chu nun chu Lalpa ko dan lampui pakhat ka nunin a lo hmu suok ve chu kei khawm nasa takin ka lo hmang ve ni chu. Vawisun nia khum laizawla ka ṭhung a, ka mit kan siem a, Aw Lalpa tia ka lo ṭawngṭai ei ti dim, ei lo hril thil amani chau hi Lalpa ta dinga thil hni ṭawngṭaina a ni naw ti hi ka nunin ka lo hmang ve pakhat a nih a. Amiruokchu duthusam rama luta inthawi lungawi ka tum ti ang deuin keima mihriem tieng pang nun taksa tieng pang taka dingin Rom bung 12-na chang 1, chang 2, chang 3 chen ei en chun, inthawina hring le inthieng le Pathien i lawm tlak ni dingin in taksa inhlan dingin ka ngen cheu a nih. Chu chu in rawngbawlna awm hrim a nih ti kha. Lalpa i lawm tlak, Lalpa i ngaihlut tlak, Lalpa ngaiven tlakin hi taksa hi keima tieng panga khan a lo tum hnuoi naw ni ding khan a lo inlang a ni chu. Chuleiin chun Aw Lalpa ti nun hi bawa sang let ngei ti hi ka nunin a dit pakhat a ni tulai chu. Chu chuleiin chun vawisun nia Lalpa kona ding hmun chu khawlam ning a ta? Pathien auna ding hmun khawlam ning a ta? Pathien khek khumna ding hmun khawlam ning a ta ti hi i nunin lo ngaituo ve la. A bikin eini, ei khawvel fe mek le ei hun pal mek a hin harsatna le beidongna ei tuok pha chun Pathien ei ko hlak ti hi ei inchuktir dan tlangpui a na. Chu chu lai chun ei Pathien kona hmun tak hi eini harsat tuok lei am, mihriem tieng pang nuna harsatna am, Lalpa tieng ngaiven hun ti hi ka nun hin a lo prove ve pakhat tawi tin lang suklang sa lang ka nuom a. Tuta Jona chanchin ei ngaithlakna a mi kha, Jona chu Lalpan a tir a, a history ei hriet em em, naupang khawma uitawl inlet ang deu thaw an lo inlet, thuhma thuhnunga an lo hril hlak kha ang na. Amiruokchu ka dit em em pakhat a ni chu. A na, thingbul le lungbul bihai khawmin an ta ding chun chuong chu Pathien an lo ni lei chun chu chu Pathien chun sanhim veng a ti ti kha an lo ring ve chu ning a ta. Chuleiin chun Jona chuongpuihai khawm hin an lo ring ve a, an lo ko ngei ni ti hi a chieng a nih. Chu chuleiin chun harsatnain am Lalpa a ko, mani nuom thuin am Lalpa a ko ti hi vawizan chu mihriem nuna dingin hang incheck inla ka nuom em em a nih. Mihriemin harsatna le ei dit chen rama Lalpa ei lo ko ve hlak nun po po. Amiruokchu ei nun harsatna leia Lalpa lo ko let vena nun kha ngaituo chieng a lo ṭul tak si. Ni naw sien Jona hin i Pathien ko rawh tia an zu ko, an zu ṭhuoi dawk khan, Pathien ko ve em em a tih, ṭawngṭai a tih nasa takin. Amiruokchu Jona ta dingin kha kha thlipui le ruopui, tuifawn kha Lalpa kona thlak a la ni nawh. Lalpa la ko nawh. Jona'n Lalpa a kona hmun chu tuisungril. Tuisungrila khawm chun ngapui sungrila inthokin Lalpa ko ti kha ei hmu ni chu ti. A mak thei de aw. Jona'n Lalpa ko lem ta loin, Jona nun khan Lalpa a ko lem an ta. Jona thiltuok khan Lalpa ko lem an ta ti kha chieng a nih. Jona ngapui sunga lut sit chun Lalpa i biek hlak, Lalpa i tir Jona kha ngapui sunga um zet chun Lalpa um ṭawk ṭawk thei ta nawh. Thupetu Lalpa chun ngapui chu thu pek el. Ngapui sunga iengtin am Jona ni thum le zan thum um thei a ta? Scientist hai le mi thiem le mi var tam tak khan an sui a nih. An awi thei naw hrim. Mihriemin Lalpa, Lalpan mihriem a thuhnena dinga Lalpan an biektirna hmun kha Lalpan a la, a harsatna le Lalpa kona hmun a lo. Chu ni lova i kepui sui ringawta Lalpa i ko khan ko hawi ta lo zie ni. I phinga na zata Lalpa i ko khan ko hawi chuong naw ti ni, i dit danin damna hmu chuong naw ti ni. Chu laia chun America pastor pakhatin a nung insuo mur mur a, chanchinbuhai. Jona ngapui sunga ni thum le zan thum um thei naw ni. Ama hi acid anga al le thil reng reng minute tam, darkar tam um thei nawna hmun a nih. Ngapui sung hi an ta, an dik reng a nih. Chu laia chun America pastor pakhatin Jona ngapui sunga ni thum a um, ngapuiin Jona a dawl an ti hi mi thiem le mi var han an awi naw maw? Kei chu Bible-in a hril a ni phawt chun Jona'n ngapui a dawl ti sien khawm awi ka tih, a ti. Pathien a lo ring zo ve. Nupui pa e, nunghak pa tin. Tuhin chu coronavirus khawm ṭi a um ta nawh. Mizorama inthokin ei unaupa Frederick-in a hnawt hmang an ta, a ti a. A ringna le lo thlamuongpuina kha chu a hadam a, lawm um em em a ni chu. Ei dit po ei, ei dit naw po ei sie hmang a, ei dit po ei neina ding kuo khawm a um chuong nawh. Tuor lova hadam taka um a, khawvel leilunga dam sawng thei ei um chuong nawh. Lal remruot a na, i rinumna leia Lalpa i ko tlak hun Lalpan a nghak a nih. Nakie tai la sak kha, ei unaunu Nu Hrangnei phuok a na. Hmasa khan, hi lai hmunin unaunu nunghak Jennifer-in a hung sak sa bawk, a hung sak ta bawk a. Thlaler ram ruok a ta, nun anga inrum. Lalpa ei zawng suok hi. Bible ei en chun Lalpa zawng suok ram Kanan ram ti a nih a. In va lu ding ram chu tlang le ruomhai umna ram hmun, vanruotui dawng ram a ni ding a nih ti a. Chu Kanan ram chu. Nisienlakhawm ram tiem lu dinga Abraham hai ringna a ko dawkhai khawm kha Kanan ram an lut tir a, a kei kir nawk a, Aigupta sie nawk a. Aigupta inthokin Kanan ram an lut tir nawk a. Kanan rama chun ṭam tlak leiin Aigupta tieng an fe tir nawk a ni chu. Buoi tlak. A na. Eini tulai thlarau mi tam tak haiin harsatna le beidongna ka tuok khawmin Lalpan a mi dawn a. Ka beidong ni le ka lungngai ni Lalpa ka ko a, Lalpa min dawn pei a. Fak ding le dawn ding ka nei naw pha le Lalpan a mi pek pei a. Ka hringnun chu Kanan rama leng a nih, an ti nih. A vang nal zat zat de aw. Thlaler ram hringnun. Vawisun nia Lalpa i ko suok lalram. Lalpa i ngak fak thinghring. Lalpa ei dit thlang le Lalpa ei nuom thlang thil ram tam tak a um. Chuonghai chu Lalpan lo zong suok ve. Kanan ram in va luo ding chu nangnin in va zong suok a nih a ti teu teu le, Lalpa zong suok ram a nih ti chu. An le vawisun nia i hringnunin i dam naw a, i damna dingin i ṭawngṭai a, Lalpan a pek che a, i dit dit Lalpa kuoma i hni a, i Pathien i ko a, Lalpan a pek pei che a, chu chu Kanan rama uma inngai a ni maw? Kanan rama chun Lalpan anni kuoma Pathien an ko leiin Lalpan a don ta naw a. Lalpan anni thawsa fa dinga a ruot pekna rama chun ṭawngṭai loin tukhawm Lalpa rawl an hriet ta naw a. Bible tiem rawn lohaiin Lalpa donna an hmu ta naw bawk a. Ṭhenkhat hringnun, tulai khawvel leilung thil tlung mek a lo ni pei. Thlalera chun mana an hni naw, mana pekin an um a. Sa an ngen naw, sa pekin an um bawk a. An dit dit a pek a, tui an du le thlaler lungpuia dam a pek hlak. I dit dit i ngen a, Lalpan a pek pei lai che khan thlalera cham i ni ti a inngai rawh. Dit tlangna lalram a ni nawh. Lalpa zong suok ram a nih. I zong suok a ni nawh. I zong suok Aigupta ni lo e, thlaler nuna chun Mosie, mihai phingṭam dingin i dit a, phingṭama thi ding lai hin i ṭhuoi suok a ni maw? Lalpan hang nawrna chun Lalpan a nauhai lunginsiet a, sa an du le sa pekin. Ana chu Joshua hringnun Kanan a hung suok a. Joshua, insukhuoi la, insukhrat rawh. I sirna taphawt i ram ning a tih. A sir naw chun a ram dinga pek an ta naw reng reng. Ana, aw, thil tam tak hi. Joshua chun a thaw rawn po le ram a nei len ta a. Vawisun nia lalram Krista hringnun Lalpa i kona hmun dinga chun i nun beidongna le harsatna leiin Lalpa i ko hlak. Chuleiin chun Lalpa in rom ri hung suok hlak maw? Lalpa donna chu thlaler ram ropui tam takhai nekin a ropui lem a nih. Hallelujah. Thil tam tak hung inlang suokhai chu Lalpan a don let a. Mihai chu thlalerin rom veng vung lai khawm chun Lalpan a don thlei a. Solomon V. Hmar in a ti ka ti. Ka lamin tluonin i mi puk a, ka silfenhai khawm ka sil chul naw. Um lova inthok hieng chen i mi ṭhuoi, ka Pathien ding awm hrim chu i nih, a lo ta. Lalpan a mi puk a. Thlalera chun Aigupta rama inthoka an silfen pat khawmin ek der loin a ṭhuoi a nih. Vawisunin Lal nau dut ram a nih kha. Lalpan mi a dut, pan mi a dut reng reng. Hnuoi sir lova a nuomna chen chen a phakpuihai reng reng chu naute an ni tina a nih. Chuleiin chun unauhai, Lalpan kha ta dawn lawn thei dinga mi ring pha chun, aw, Jona chu Lalpa mitfuk a tlung ta. A harsatna leiin Jona Lalpa a ko ta naw a. Jona harsat tuokna leiin Lalpa chu a ko thlakin a um a, ngapui sunga Lalpa rawl an lang a. Ngapui chu Lalpan thu a pek a, tuiruong panga lawk suok a nih. Vawisun ni hin Pathien mi harsat tuokna leiin Lalpa um thei naw. Hallelujah. Sadrak, Mesak, Abednego hai meipui thuk chawk lutna leiin Lalpa um thei naw a. Aw, Sadrak le Mesak, Abednego hai po poin voi khat khawm, aw Lalpa hming samin khawlai dunga chanchin ṭha an hril der. Nisienlakhawm an kuoma inla Lalpa chun Sadrak, Mesak, Abednego hai rinumna kha Lalpan a hriet em leiin, an rinumna leiin Lalpa ko thlak a nih. I baua i khek ri le i nuom le i duthusam inzawnhai kha ram mipuihai ta dinga tuor hla um a nih. Hallelujah. I nun kha Lalpan a dit a nih ti kha. I nuna Lalpa mizie, Lalpa nina tarlang dingin, Lalpa sunthleng dingin i nun harsatna i tuok a. Lalpa tina hmun le Lalpa tumna hmuna i ngir charin, aw Lalpa, hallelujah, amen, bu mi pela, hme mi pela ti ram an ta naw. nun hi Kristan a va ngaiven lawm lawm de, Pathien ropui raw se. Chuleiin chun aw, hi hringnun le beidongna le hi hringnun harsat le beidongna tam takin Lal i tuok pha, Lalpa i ko a, a dawn naw pha che i chir hlak maw? Mi damnawi ṭawngngai ṭawngṭai a, an dam a. Kan nupuinu thi ding ngam, thi ngam khawp natna a na a. Chuong ang tho a na, mi damnaw tam tak hai Lalpa kuoma kan ṭawngṭai a, an dam a. Ka nuhmei chunga voi tam ka ṭawngṭai khawmin an dam thei der nawh. A ke na khawm a dam nawh. Harsat le beidongna ka tuok rama Lalpa ka ko a, mi dawn i ti hlak maw? Annawleh i tuok rama chun Lalpan a dawn naw pha che i nuor hlak maw? I nunin Lalpa ko tum a ngai a nih, i nunin Lalpa ko dawk a ngai a nih ti kha ei ramin hre ta sien la. Tulai ringtu hringnun reng reng hi aw, Lalpa ta dinga rinumna tuor ngam lo ringtuhai, Lalram ta dinga harsatna tuor ngam lo ringtuhaiin Lalpa ei ko tum ta naw ni. Ieng dinga vawisun nia hmum le hawp thaw lo pieng dana ṭha em em, aw, M.Div doctorate degree, en dan le tiem dana chun aw, pulpit tlang an hang kai a, an mawi taluo naw. Nisienlakhawm chuonghai rawl chu Lalpan a dawn ta dal a. Hmusit um hra naw le Lalpa chau sungtuhan a ram ra fa dinga Lalpa thutiem a tlung el am an ta. Vawisun i nunin Lalpa ko rawh, i nunin Lalpa ko raw se. Nunghak kuoma ka hmangai che ti hrat ngai loin a ta dingin rinumna le harsatna va tuok tam. Hi pain a mi hmangai naw ti thei naw reng reng a tih. Lo neituin lo a vat a, kum bula inthawkin harsat le beidongna tam tak tuorin lo a vat a, lo a thlo a, bu tuh a. Aw Lalpa, bu ka dit a nih, bu sik ka nuom a nih ti naw sien la khawm, a bu tu le a lo vat le bu tu le lo thlohai khan a dit a hril em an nawm. A dit a hril chieng a nih. Chuleiin chun vawisun nia i phingna changa i ṭawngṭai le i kohran mipui ta dinga naw le building in ṭha i nei theina ding le i pansak i pantlanghai neka i taksa inhawina dinga i ṭawngṭai le ku khan, vawisun nia i Kristien chanpuihai rinum tuorna a nih ti hre rawh. I nunin Lalpa ta dingin rinum tuor rawh. Ku chun Lalpa ko tlang i ti ti a chieng a nih. Vawisun ni hin, aw, Lalpa hmangaina le lunginsietna ka ngaituo. Nehemia chun ni khat chu a pi le a puhai an lo tuolchaina hmun khuo pakhat a fe a. Beidong le harsa takin ama khawm chu khawsawt takin a lo um a. Nisienlakhawm chu laia chun Lalpa kuoma a tlu lut a. A pi a puhaiin Lalpa hminga an lo suksietna le Lalpa laka an lo thil suol thawnahai po po chu Nehemia kuoma hung tlung a, a lungril an zawt a. Lalpa ta dingin maicham a siem a, bu ngeiin a ṭawngṭai a, a taksa sukrinum a, harsatna le beidongna tam tak tuorin Lalpa tieng maicham a siem a nih. Chuleiin chun vawisun nia, vawizan nia, tu hun ngeia Lalpa i nuom le i dit dana i biek pawp nawna leia nuor zing zing hlakhai, mi cancer an dam a, ei cancer dam thei lova Lalpa ei neinahai dam, vawisun nia vangduoi bika ei ngaina nunhai po po le Lalpa bi pawp lovin in ngai maw? Lalpa i duthusam rama hung tlung nawna leia Lalpan a chang naw che a i ngai a ni maw? Nuorna le phengna tam tak a um hlak. Chuleiin chun aw, ṭawngṭai ei ti khawm ku tulai nupui ṭhenkhathai ang elin maw, an pasalhai an hnawt awm hi ti, thawr, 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 chu chu thawr, thawr, an ta. Chuong ang deua Lalpa hnawt awm khawm ku lo um a nih. Tu mani ka tina chu ni der naw. A ei hriet naw lei ni lo. Kan veng pa pakhat, tinsung pa pakhat hang hril sang ka ti. A nuhmei jerrycan khaia tui chawi dinga fe lai taka nuhmeiin, "Ana, jerrycan chawi la, tui hung khai sa rawh aw," ta. A ti, a nuhmei ti ni lei tak khan a jerrycan a de hawn a, a rukin a fe an ti ang deuin. Ei Pathien hi a hriet naw ni lo. Invet sawisaka sawisak ang khawpa ei nawr luia ei hmaw lei ku hin a mi nghawk zo khawm ni ta rawi naw nim. An suk le an lut, an hriet naw lei ni loa hnaw tawm khawm khan maw, pasal hai suksuol thei a ni ka ti. Chuleiin chun Lalpa ko dan khawm khu hi thiem ei ngai ta. Pathien biek dan khawm thiem ei ngai ta. Pasal hai dut dan khawm thiem ei ngai ta. Pasal hai biek dan khawm thiem ei ngai ta. Ang deuin, ko dan, tiem dan, don dan hi thiem ei ngai an ta hi ti. Chuleiin chun aw, Daniel chun itin, Jerusalem tieng nghain, aw, Lalpa kuoma voi thum a ṭawngṭai hlak angin, vawisun hin Jerusalem Lalpan ama chengna in dinga an din kha Lalpa ta dingin hawng rawh. Hawng si loa, i bau i khek khan umzie um ta naw a. Lalpa tlung in ding hi lungrila ngei hin Lalpan a mi siem pek a nih. Isu ka lungrila hung la, i hmun ding ka lungrila um a nih ti ang el khan, mani lungril le mani nina Lalpa hmun inkieng sa, inkieng, Lalpa hmun inchangtir si loin, ei baua hmun inchangtir a, ei ṭawng dana hmun inchangtir a. Ṭha hlak ei nuom, fel hlak ei nuom. Mi ni fel naw, i ṭha naw mi ti hlak ei nuom nawh. Nisienlakhawm vawisun nia, vawizan nia, tu hun ngeia Lalpa mi enkawl dana hin, Lalpa nangma tieng panga lo thawpekna ramhai popo che kha Lalpa thung let ve dingin hi taksa ngei hin Lalpan a nina suklang a tum a nih. Chuleiin chun hi taksa ngeiin Lalram nun inlangtir la, hmangaina le lunginsietna le Lalpa nina hi taksa ngei khan confirm rawh. Chu naw chu chu pha chun Lalpan dawn a ti che. Duthusam ram khek ri ringawt chu ram mipui ta dinga tuor hlau um a ti ka ti. Amiruokchu vawisun nia kohran mi thienghlimhai, indik taka ding chun insungin harsatna tuok a, Lalpa kuoma ṭawngṭaina um der ta lo, Lalpa kona chang hre ta lo. Kohranin harsatna tuok a, Lalpa kona chang hre ta lo ei tam ta lo. Eini le eini inhril thiem a, a chengna a min din ta, chawldamna kan ni ta. Chu chu lei chun vawisun nia duthusam khek ri ringawt ni nghawk a um ei ta. Nisienlakhawm Lalpan hi taksa ngeia thaw ram hi Lalpan a dit a nih ti khan lang chieng a nih. Chu chu lei chun aw, harsat le beidongna tuok le lungngaina tuokhai Lalpa ko dingin vawisun hin ei infiel tak zet a nih. I kepuia inthoka i lusip chen Lalpa nina Lalpa ko suok rawh. I lungril le i nuomna Lalpa ko el naw rawh. Lalpa chang let hun nghak rawh. Lalpa um hmun nuom nghak rawh. Lalpa umna hmun zawn thlir rawh. Lalpa um nuomna hmun thlir rawh. Lalpa ta dinga malsawmna thar hung inlangna ding hmun thlir rawh. Chuleiin chun Lalpan ṭhalem ram a lo buotsai mihriemhai ta dinga thil tam tak hi ei nun le ka nunin lo hre thiem ngai naw hlak sienlakhawm, nuor ngai naw rawh. Lalpan a dawnna ding hmun che a lo ruot fel sa chu, khei khawlai thlaler hmun le pik khawm ni sienla, i lutna hmuna chun Lalpa lut veng a ta. Khawlai liṭuonga khawm um la, khawlai harsatna tuipui khawm pil la, Lalpa chu i ta dingin a Pathien niin zak naw ni a. A kutin chel a ti che a, a dawnna ding chena rawl khawm chu tuiin sawk veng vung hai khawm ni sienla, Lalpan hmang ṭangkai a tih. Pathien nei, Pathien hnama nei hnam, a hnam a ṭha ti ang elin, ei lo va ṭha lawm lawm ngei de Kristienhai, Pathien neituhai. Chuleiin chun Lalpa ko mawl mawl ei tiu khai. Malsawmna ei dong chauin Lalpa kuoma lawmthu hril ta naw ei niu kha. Ei taksa, ei nun, ei lungril tinreng hin Lalpa kuoma thei tawkin lawmthu hril ei tiu ti hi ka zuk nuom a ni chu ti. Ei hmurin lawmthu i hril a, ei nun changin hril sa ta si lo tam tak an um. Lungrila lawm rak si lo, hmura lawm thiema thiem an um a. Chu chuhai lawm thiemna chu chu nun hin a welcome bek bek chuong le. An mi lawm po le an mi demna ding a hnai a. An mi lawm po le ei sietna ding an hril a hnai a ni tina ang el khan, lungrila lawmna, lawmna tak el thinlunga ka nei hi Isu mi pek a ni ti ang elin, hi lungrila lawmna famkim kha ei baua inlang sienla, Lalpa kuoma lawmna thuruk chu vawisun ni hin ei taksa ngeiin thaw suok raw se. Sandamna i chang i lawm maw, i lawm chun sandamna angin i taksa hmang rawh. I baua i lawmthu hril nekin, i taksa i lawmzie suklang kha mihai ta dinga malsawmna ni lem a nih ti kha vawisun vawizan tu hun hin ei inchuk a ngai an ta. Nuhmei fel deu ni si, thil lawm thiem rak lo nei pakhat an um a. Chu chu a pasalin samkhitna an chawk pek khawmin a lawm thei em em a ni chu. Samkhitna inchawk chau ni loin a poimaw po po kha a pasalin inchawk a nuom a nih. A lawm thiem lei khan maw. Ana chu hmel ṭha em em, pieng nal em em. A pasalin a thaw pek khawm lawm der lo an um a ni chu ti. Midang thaw pek chu lawm em em, an pasalhai thaw pek lawm der lo khawm kun um ve tho. Mak tak chu ni mihriemhai khawm. Chuong ang deu chun Lalpa hmangaina tawpkhawka mi enkawltu Lalpa ta dinga lawmna chang hre si lo. Vawisun i taksa dam lei ringawta lawm hlak. Lalpa chunga lawm chung, Lalpa chunga lawm tum lo. I kena dam chunga lawm hlak. Lalpa chunga lawm chuong lo. Phingna dam chunga lawm hlak. Ringtu ei na. Chu chu lei chun Lalpa ta dinga ṭawngṭaina hin ei nun hi mi ṭhuoi ta sien la. Ni tinin aw Lalpa ti nghain ṭawngṭai ta inla. Ei taksa ngei Lalpa lawm tlak ni dingin pe inla ti hi ka zuk nuom an ta chu ti. Chu lei chun ram mipui, ṭhuoituhai po po, Kristien ni bawk, kar khata voi khat khawm ṭawngṭai lo ku ei tam el. Indik tak chun chu. Chu chuhai chu an thuhril a hring rak naw khawm ha dem bek bek chi chu ni naw ni hai. I pasal le kar khat inbi inla, inbi naw inla. I nuhmei le kar khat inbi naw inla. I pasal rawl hre ta naw la, ti ang deu a ni chu ti. Ei Pathien rawl ei hriet ta naw khawma, mak a khawm ngai chuong ta lo. Mihaiin Pathien ta dinga maicham an siemna hi Elija chu ruo sur dinga a ṭawngṭai ni chun, ama khawm a taksa ngei Karmel tlanga van hlan ang elin, Lalpa ei ta dinga malsawmna langna dingin hi nun ngei hin Lalpa bi ta sien la ti hi ei zuk nuom a ni chu ti. Pastor ṭawngṭai ngai lo, zaltawm khawmin a remchang chauha ṭawngṭai hlak. Chu chuhai chu an beramhai hlim bek bek dan um lo a. Kohran upa kar khata Bible voi khat voi hni bak tiem ngai lo. Zaltawm le bu fak tawm ma a mawi zawnga ṭawngṭai hlak. Kohran upa ei tam el. Pathienni zana ei Bible chawi table ei sie a. A inrinni zan nawk ei ben fai khuka biekin ei chawi a. Ei va phet bek bek khawm um lo a. Ṭina table-a sie nawk el. Ei Bible khawm khawsawt em em a sie hlak rawngbawltu ei tam an ta chu ti. Chu chuhai chun tuihnangin hnik taka harsatna le beidongna tuok dinga an mihai an beramhai infui chu harsa ti ngei naw ni hai. Chuleiin chun ei ram Lalpa ta dingin ei surrender ta naw a. Lalpa ta dingin ei nun ei hlan ngam ta naw a. Ei insung ta dingin ei ṭawngṭai ngam ta naw. Ṭawngṭai ngai lo inkhat pa, ṭawngṭai ngai lo inkhat nu ei tam ta lo. Chuleiin chun ei ram hi harsatna tuok ding reng a nih. Harsatna le beidongna Setan thilthawna mi ngam ding a ni reng a nih ti. Ei naunu nghak nghakhai Setanin a run a. A hmel ṭha ṭhahai ei sawr thei nawna an ṭhang an ta ti. Ieng lei am a na? Nehemia'n iengtin am a ti a, Lalpa, kan puhai lo suksuolna leiin i chunga thil kan lo suksuol ta a. Chuleiin chun i chunga thil kan lo suksuolnahai po po a suna zanin i kuoma ka hung intlun a nih ti chu Pathien ropui raw se. Mihaiin an pi an puhai suksuolna man ngaidam an la ni a. Einihai ni tina ei suksuolna inhni ding ni la, ei inhni seng pei naw zozai tawk. Suksuolhai lem chu ram indin thar dinga Lalpa kuoma tluk lut chu an tak ding reng a nih. A mawi zawngin ei nauhai ṭawngṭai ro ei ta, eini ṭawngṭai chuong lo. Ei kut ei thin phura ei khawpa thaw ding ka hau ta lui ta. Fak ding le dawn ding mi petu kuoma khawm lawmthu hrilna chang hre ta lo. Hadam taka min intirtu kuoma khawm lawmthu hrilna chang hre ta lo. Ei thaw pha le ei ekin a mi kei thaw a. Ei thaw le ei inhnawm ekin ei pan an ruol a. Lawmthu hrilna ding hmun reng reng a um nawh. Ana chu aw, i van hnawm a, i phing a hung na khan chu Lalpa i ti nawk tho an. Ei nat naw hin chu ni thei tak tak na. Corona khu hung tlung tawl sien la, khu chun Pathien hang ko tak tak inla, ṭawngṭai rawn deu ding ei na. Lalpa kona chang hre ta lo. Ramin harsatna tuok khawma Lalpa ko thei ta lo. Kohran ei ni tawl hi ti. Ei pi ei puhai aw, Lalpa Thlarau zara Kristien an lo phur lai hmasat dam khan nasa takin an lo ṭawngṭai a. Bu fak tui dawn khawm ngaisak lovin, ram mipui an en a, suol thim thaw nasa tak leiin phingṭam le dangchar ngaisak lovin Lalpa kuoma an lo ṭawngṭai a. Lalpa tieng ngaiin maicham an lo siem a nih. Chuleiin chun Lalpan a dawn a, an harsatna le an rinumna an rawn a, vama chi tla piengin vawisun niin ei um tawl a nih. Chuleiin chun vawisun nia Lalpa ta dinga maicham siem ngai lo, inkhat nu inkhat pahai, ei Kristienna chi tla dan a um ta naw reng reng leiin, tuta inthoka ṭhang hni ṭhang thuma chun ei biekin zawr char ei hmabak a nih. Chuleiin chun unauhai, Joshua-in iengtin am a ti a, kei le ka sunghai ruok chun Lalpa rawng a ni kan bawl ding a ti ang el khan, mani nun sungkuo Lalpa ko ei tiu khai. Ei insunga harsatna mi tuom nawn dingin Lalpa ko ei tiu khai. Sawma pakhat pe ngai lo inkhat nu inkhat pa, ṭawngṭai ngai lo inkhat nu inkhat pa, Bible tiem ngai lo inkhat nu inkhat pa, Lalpa tina rawl khawm um ta lo. A ko khawma ei ko pei naw khu chun iengtin am ni tang a ta? A sukdamna chau beisei, a ko pei chuong lo. Ei damna ding khawm khu chun eini'n ei ko pei naw, mi ei la ko nawk a ṭawngṭai dingin ei tha chu bo a ni aw, hlim dan a um naw. Inṭawngṭai hlim dan a um naw. Pathien ko a, Pathien ka ko a, Lalpa rawl ka hriet a nih. Nupui pakhat rawl hri ang deu chau. Phaidung nupui pakhat lam sira hmun phi kekin an um a, ruolnu le. A ruolnu'n bai, vawizan chu Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, ka hlim taluo. Ka lungrila thil ṭha thaw dinga Isu Krista siema umin ama kut suok ei ni ti kha Lalpan mi pek a, a ziek hlak ka hriet naw bawk a ta. Ṭawngṭai ngai lo, Bible khawm tiem ngai lo a ruolnu, inti hre hlum vangin, bai a ni maw, Joel zie ka ni kha, a ti ni. Khang ang deu kha. A ṭawngṭai ngai nawhai, a ṭawngṭaihai neka fela inngai ta ni bawk. An khawm ngai nawhai, an khawmhai neka fela inngai ta ringtu ei na. Chuleiin chun ei nun dan hi a danglam ta em em leiin, thaw ro, Lalpa kuoma kir nawk ei ta, Lalpa ko dingin insingsang ei tiu. Lalpa eini tienga ko tum tum ei tiu khai. Chuleiin chun aw, ei thuthlung bawm hi Lalpan mi sawn pek a ta. Ei ṭhenawmhai lai sing a ti ti hi inlau a um a nih. Eini Hmar hnam hi ei ta dinga Pathien a ni bik a. A ni nia chu ei ta dingin Pathien a tling zo lei hin, chanchin ṭha thutaka innghatna banga mi siem a. Ei ralthuom chu gospel a ni ti ang elin, Lalpan chanchin ṭha mihai keihruoituin a mi siem a. Chuong ni lo, silai ei chawi a, nasa takin sipai chuong khang ei ta, ei indin zo an tih. Chanchin ṭha maksanin khawvel ralthuom a ni ngei, Sam ziektu'n iengtin am a ti a. Ṭhenkhatin sakawr an ring a, ṭhenkhatin tawlailir an ring a, a ti ang elin. Vawisun ni hin Lalpan ama chau ring dinga ei pi ei puhai inthoka a mi lo ko suok hnamhai khan Pathien nekin silai dam ei ring a, Pathien nekin mi thiem le mi var dam ei ring a. Chuleiin chun ei ram hi a tlasie zo an ta. Chuleiin chun ei ram hin nasa takin harsatna tuok a, nasa taka sukrinumin ei um a nih. Chuleiin chun aw Lalpa ko ei tiu khai. Ei suksuolna leiin Lalpa ko ei ta. Ei harsat tuokna leiin Lalpa ko ei tiu khai. Lalpa kona chang ei hriet naw chun ei thilthawhai bawkin harsat le beidongna min tuoktir ding a nih. Lalpa ko ei tiu khai. I insung ta dingin Lalpa ko rawh. I kohran ta dingin Lalpa ko rawh. I nuhmei ta dingin Lalpa ko rawh. I pasal ta dingin Lalpa ko rawh. I pasal ta dingin Lalpa ko pei si lo, a zu dawn hmu pei chuong bawk lo che kha buoithlak kha ti. I nuhmei uire hmu pei naw si, ama ṭhatna dinga ṭawngṭai pei chuong bawk lo. I pastor i hmu pei naw a, a tha bo a, thuhril a hring naw i ta, i dem zing a, a ta dinga ṭawngṭai tum bawk lo che. Chuleiin chun ei ram hi a dam thei ta naw. Thei tawkin mihai ta dinga malsawmna, eini ta dinga malsawmna lang suok theina dingin Lalpa ko ei ta. Harsatna le beidongna tuor ngam lovin Lalpa nasa takin ko ei tiu. Ei insungin Lalpa ko ei ta. Ei kohranin Lalpa ko ei ta. Ei Hmar hnamin Lalpa ko ei tiu khai. Chu ni lova, a AG-in an rawt naw chun ti ang deu ram. FSI-in an rawt naw chun, ICI-in an rawt naw chun ti ang deu ram. Vawisun ni nang le kei hi ei ta dingin malsawmna lang theina dingin i nun kha Lalpa kuom tieng tum hnuoi la, Lalpa ta dingin maicham siem la, i ram le i hnam a dam theina dingin Lalpa ko rawh. Chu naw chun Lalpa dam naw ni. A khawlai silaiin Lalpa kap dam naw ni. Ei ram ei hnam sie mek hi Lalpa kovin, Lalpa le nawr ei tiu. Lalpa le siem ṭhat tumin ṭhang lang ei tiu ti hi vawizana ka hril nuom a nih. Lalpan ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma lawmthu hrilna hmang ka tih. I zarin chanchin ṭha hril theiin mi siem leiin lawmthu kan hril che. Chanchin ṭha kan hril hai po po hi lai hmuna inthawka ngaithlatuhai po po chenin i chanchin ṭha chu damna a nih ti hi Lalpa kan nunin a hriet theina dinga a thara malsawm dingin Sandamtu Isu hmingin ka hni che a nih.